trí dó híon náid bew di rifrion an seo ag léamh na nuíochta as America don ine an séú lá 50 milliún sa 2016. Baineann fidíomh fictiúr an New York Times leis an Araib Shádach. Pictiúr sé dina slúite chruinnithe tímhil an Kaaba sné an cube dubh lár an wasc is naofa I Mecca. An rud is mó a chuir nítas orm nach chu sean agus a bheanin an fictiúr mar tá sé dú agus gorum. Ach is clibhainneam nuair a dahraigh a New York Times ó dús gorum go daite. Agus ní raibh sé bhád ó hin. Cibé os clean an scéal seo le quote chuireann chur leis ceoireacht agus múchadóiteáin I lé na Harba sádaí. Agus siirtá gceist an seo ná gurbíd na Saudathe chur wahabachas chun cín rud chur an lasar sa bharach agus dá réir sin is chur leis ceoirí iad. Ach trídin siad I náid na hantaisceachta freisin. Rud a áganíad I náit na bhear múchta dóiteáin freisin. Nílas agam cén fág bhfuil Hillary Clinton agus Donald Trump luaite sa scéal seo ach tugann sé le fios fiú manameach siad réanaintin faoi mórán bheadh siad chomhuiscint faoin Araib Shádach. Cháin Hillary Clinton an Araib Shádach as an tacaíocht a thug siad do scaile na radaiceacha agus máscaine a chuir daoine óga I dtreo na hantaisceachta. Dúirt Donald Trump gur bhí an Araib Shádach an muoiníthúir is mó scéimhlitheoireachta domhan. Tá deacrochtaí sa Seanad ag go bpáirtí déanlach is chosúil. Agus seo hí deacrocht. Níl níorthóirí láidir go leor I gcomparáid leis na hiorthóirí bheith a bheith acu. Agus fágann sin na cruí chomórtais Seanad fós idir gáithán na ná. Tá Donald Trump tar éis uallach mór a leagan na hiorthóirí poblachtánacha don Seanad agus iad a dhéanamh níos leochalí ná mar a bhí siad roimhe. Ach
Brahan an Party Déanach gohfuil glacín Arab, Lancashire Arab, sa chuí nachhfuil iarthóirí láidir go leoracha le seasamh go rathúil in aghaidh na níorthóidí laga seo sa Pháirtí Déanach. Tá Trump ag braiteoireacht níl íana an sin ach bhí sé ag ráir dús go gneoch sé cheasamh láidir, cheasamh docht in aghaidh inimir coch mí leathacha agus go ní breoch sé iad scan scan ach is chosúil go bhfuil sé bogcha agus bogí beganín ón bhóid. Tá íireacht nó blas de corchaigh an nua ina chaint a thugann smaointe Barack Obama chun cuimhne. Agus tá ag rá má bhí Trump guagach ceist ní eile ní rá sé guagach in imirce. Bhunaóch sé fórsa díbirthe a ghóthach gachéineas na Stáit Aontaithe atá an go mí leathach agus chuideach sé ráis go dtí tír dúchas iad. Agus má cheapan tú go bhfuil cumann na náisiach ar sin ceapan gachéine eile é freisin. Tá tuismitheoirí ag gairí amach in aghaidh an chomhlachta Maileán. Tá an rack agus an clamper faoin ardú Tobin Price sa druga Epipen. Tréis bhearscapa ar fud an domhan. Go háire ar an Itilín agus tugtar Melanie Cantaya bánaisteoir im Brooklyn mar hampla tá páistiecha agus nuair a bhí sí gamlaiscéil níl páistiecha bhí sí cárdú le máireacha a bhí ar páistiecha agus ó na córáití ar líne le máireachaí mar seo bhí isaice nach rá an dar a ráha acu ach an scéal a bhearscapa. Tá scéalín beag an seo faoi pobl dar bannam Sag Harbour Hills, scríomh mé Harbour Hills in Curshís an Íseáin seo ach Sag Harbour Hills tá. An rud is simúlaí faoi Sag Harbour Hills ná go bhfuil sé na Hamptons ach fós féin gur pobl gorum é. Agus is póca nó íomhthríoch é seo tá neamhnách go leor na Hamptons tá sefir agus geal den chud is mó. Pobl tráid is sé Sag Harbour Hills dianta sús te bungalónaí móla úla ach má sé ní stoppaí sin an Orbert atársú. Tá na tithe á gceannach sús ag
cólachtaí a neithneide faoi enim na chuí mar 8 Harvest Holdings LLC nó 45 Hillside Holdings LLC. Go idirnáisiúnta. Bhí ansaí an ollscoil very ceannach I Kabul I dtéannaí. Agus ní hamháin gur scriosú foirgnimh san ollscoil agus gur maraíú go leor daoine ach scriosú an mothú saoirseachta sin a bhí le breistint an campus agus go tobann tuigeann na Mic-Léinn nach bhfuil siad saor ón oréigean seicteach atá siúltaobh mo de bhálaí na hoscoile. Tá nuacht an díal más míne bheith cheannach. The Hardwick Gazette in Vermont is anam dó. Cos tá agarthóir agus foilseóir an nuachtáin Ross Conley géirí dul score. Agus an pápéir a thuairt lámh de bhuaiteoir chomórtais eistí. Agus tá amán go fóil deisteach so. Berigi Rubin. Mar is oldíh béidir tá cogadh sa cholóim le chéige bliana inis idir rialtas na cholóime agus farc atá sa bhásach de chuid is mú. Ach tá an chomhaontu síochána idir an rialtas agus an farc a chorós chóir phobal na cholóime inis agus tá coshaintear na cholóime ag cur na geisteanna seo sa meá agus ag meas cheartó éirí as a gogo. Tá ag teanú an teagháil más teagháil é idir cabhlach na híráine agus cabhlach very ceann. Le déanaí bhí cheartm Cashmirtí rá skirmishí, níl sagam am gaeilge ar skirmishí skirmish idir na cawlaí ach níor maríú agus níor gortaí bhaine go fóil. Bua omlan a fuair inín Sumner Redstone sa ina híireacht smeachta áil ar Viacom agus ba é Philippe Dauman an tísló an tíospartach ba haléire. Tá de eile le rá Railín. Tá Frank Ocean tar éis album nua Blonde a chormach in Marigan ó córéiteach eisiach le Apple. Ach tugann an fáilsiú seo léargas dóin an teannas idir na lipéid na seirbhísí srothaithe agus ealaíontóirí. Céhí Monica Puig ní raibh sa géine seachtain johin anis tá is gach éine ar uile an Puerto Rico gur luoch spórtaí
Scéalta. Bhí buise an chéad duine ó Puerto Rico a riamh a bhua bhain óir sna cluichí Oilimpeacha. Tá go leabhar mo sin faoi Donald Trump hena féin agus ba scata bia eile I gan bliana. Tá Michiko Kakutani ag scrúdú dain eisteach a dúin síthúil sífa an iarracht leoréisí. Tá ag déanna achúirt na leasathe a rinneú I bhríosú náiteacha tar éis na círéibeanna in 1961. Gealú fésathe agus réadaíú iad cuireadh rianta acu grích is cosúil. Agus sin iad na scéalta móra ó déhíine an 16 milliúna sa 2016 Tásúlagam go bhain sibh leas astú agus go maimmuid ag chaint le chéile a rís Sarawad. Ní leon was fém sin ná sa cheann sin a chuid duine mé ar bhealach eile. Slán agus beannacht.